Chibai. Tukum 2024 a dia interview masa pen leng ahi a, hiai ah ka kiang a tu tamtak in leng na thei ngei ding ua, amah kha Doctor Thongsuanmung Guite ahi a. Amah kha doctor hi a, Bungmual a Lamka Spine Clinic ana bawl ahi a. Lamka Spine Clinic kha Lamka khopi sunga ding a masa pen in leng ka thei a, di maw. Huai hi'n chin, amah toh tuni a houlim khawm thei ding a i om kha hamphathuai sa a, huan a amah kha Sichuan University, China a kha MBBS ana zou ahi a. MD PMR kha Kerala ana zou a. Huailou in a, Pain Medicine Fellowship kichi, huai bang leng Bangalore a ana zou khia ahi a. Bang a aman a va zil khiak te huan a hiai mun a, hiai spine clinic mun a kha bangbang a ana sep chihte thei uthuai ahihman in a mipite'n leng thei ut ngei ding leh hamphatpih ding a i gintak ziak a tuni a houlimpih sawm hi. A masa pen ding in a maw, Doctor, na background i chi hiam, poimoh na sak bangbang entute theih ding in a introduction non nei thei diam? Kei ka hih leh Doctor Thongsuanmung Guite ka hi a. Kou tun lel in a Siloam Veng Bungmual ah ka om ua. Innkuan li ka pha ua. Kei ka hihna tak ahih leh, a masa in a, den a heutupa'n gen mah dan in a, Sichuan a, China kha MBBS ka va zil a, huai ka zil zoh tak in kha, NEET PG ki prepare in a, MD PMR kha Government Medical College Trivandrum ah ka va zil a, kum 3 sung ka va zil zoh in a, inn lam ah ka hon kik a, inn lam ah ka hon practice a. Huai ka practice zoh in a, Bangalore mah Pain Medicine Fellowship zil in ka kuan nawn a. Huchiin a hiai kon kik a, huai kon kik tak in a hiai clinic hi a full deuh a chi ding a, active deuh a hong run dan ka hi. Oh, China va zil na hi a, China tehkhinna din, a va zil ut bang om leh bang a lampi na kawkmuh thei diam diam? Kong mu thei e. Ni bangbang hong poimoh dia? Tulel a China kha a criteria chet chu tampi leng om dia, hilele tangpi a chu NEET exam pass ngai a. Huai pass zoh chiang a kha, i China kha i 12 mark te toh a chitna ka leh kilut thei ahi. Huai dia kha agent bang leng om in, a mun lam te leng contact ngai chia, bangbang hiam a lunglut i om a leh chu kawkmuh thei tham di chi din te. PMR specialist na hi a. PMR i chih kha bang, chet a bang a na na sep tangpi uh? Oh. PMR i chih chia kha, a lamsau kha, P in kha physical ahi a, M in kha medicine ahi a, R in kha rehabilitation a kawk a. Physical medicine and rehabilitation ahi a. Hilele i genteh dia, hiai dentist lam te khong, ha lam siam te khong dentist kichi, ahihkeileh naupang lam siam te pediatrics chi a kichi dan deuh a kha, PMR te kha physiatrist maw, physiatrist chia kisam dan ahi. Oh, okay. Ahihleh nou kha bang deuh khong a mi a damlou na et tangpi te uh maw? Oh. Hiai PMR toh kisai, ke rehabilitation toh kisai a kha ka et deuh kha genteh dia neuromedicine case lam maw, thagui lam buai bang, ahihkeileh guh leh tang na te bang, ahihkeileh hiai guh leh tang lam hoihlou ziak a khe guh, ahihkeileh khut guh bang kawi ke hoihlou a, disable te bang. Ahihkeileh rehabilitation lam toh kisai manin, lung lam, tuak lam, pulmonary rehabilitation bang, a zoh chia cardiac, heart lam bang rehabilitation chih khong leh, nu leh pa kal a hiai buaina tuamtuam te maw, te sexual rehabilitation chi mai ua. I chia rehabilitation a kha huai tengteng hon uap dan hi ve. Oh, a tangpi in a ei lam kha hiai thana i chihte bang maw, huan a i kawng na, ngawng na i chihte khong a tam mahmah mai a maw. Hiaite kha i bang a nou nang hiai treatment na na bawl dan a process om hia? Treatment guideline khat mi siamte'n ana bawlsa khat om a maw. Huai kizui ahi a. Genteh dia, i tua hiai a hong paite peuhmah kha hoihtak a, i ana ki history kha ana kidong masa. Pain evaluation form bang kinei in, huai a kha a natna tengteng uh kidong fel masa vek in, huai dot zoh chiang kha hiai a hong pai un, ki ensak un, a history hoihtak kidong thak in, a zoh a natna uh i hoihtak physical examination kinei maw. Physical examination kinei in, huai neih zoh chiang kha a natna uh kha i kiman khia tampi. Hileh a mat khiak zoh kei leh X-ray, MRI a kilasak in, ahihkeileh investigation kibawlsak maw. Huai teng a kha hoihtak a mat khiak zoh chiang kha treatment kipan pan. Treatment kipan pan in kawng na nung na te bangmah hiam te kha hong pai uleh damdawi kipia, a poimoh leh physiotherapy, a poimoh leh injection chia. Hiai kihih dan ahi ve. Okay. Lamka lak a bang a hiai Lamka Spine Clinic non pat in a, hiai bangchi na sa leh mi'n a, hiai phattuampih un toh kun na thei a? Hiai hi phatuam mahmah un ka thei a maw. Feedback tampi leh zak in om a, phatuampi tampi leh om. Hileh gen taksa bang a damdawi hi in a, injection a bang hileh, i mi tengteng phatuampi theilou chu hi ve maw. Hilele a tangpi a chu i phatuampi tamzaw chih deuh hi ding a. Huai leh hi mah ding a, i March ka pat khiak ua kipat a tu January zan tan a i injection hi um ka sim ua leh, 622 tak kha procedure, injection procedure kihih dan ahi ve. Oh, okay. Hiai injection na chihte kha, koikoi lak a, koi khong a na kap tangpi ua leh? Oh. Hiai kha a case kha tuam dan zil ahi a maw. Gente dia, spine lam toh kisai hileh, a machine kha fluoroscopy machine C-arm kichi kizang in huai kikap in maw, huai zang a. Khat te leh khuk lam ahihleh ultrasound zang a kikap in, a khuk a gu, a khuk gua kikap maw. Huchia a natna mun tuamtuam gu, tua natna tuamtuam a neihna dan zil a kha kikap hi mai, a gu leh tang ua maw. Hiai tua na kapte kha bang a, a damdawi a na zatte kha maw. I bang a, a man tampipi khong ahi a, bangzah khong na la? Hiai gu leh tang na toh kisai a kha, Bangalore a ka va zil kha a sang deuh a ka va zilna pen pain fellowship ahi a maw. Huai ka va zilna a hospital a chu i amau treatment khat a gente a khuk khat bang a treat uleh a lak a sim lau ei ve ua. Inchen huchi dan deuh a kha, hiai mun a kha ahihleh, i economy uh kha niam lou tel lai chiang a. Tam kila ngam lou in, neu kha a diam zek na leh chia kha, kikap in, huaiziak a tuta dia chu a kap zou lou lua, i ke manage zou lou lua chu om lou ei ve. Expenditure lam ah maw. Nang la tu i buai ziak khong na bang a, i huaite lak lutna lampang khong haksatna tuak e? I, a tung a chu kituak tham in hilele, bangchi hiam a, Pathian panpihna toh chin i, a kipak huai chia, a lak dan khat kha, a lampi hong kisiam thak khat om in maw. Tua chu problem om nawnlou chih deuh deuh. I lak a kha hiai spine hoihlou ziak a natna tuamtuam ngawng na, ahihkeileh a tuamtuam om thei te hiaite apan, i bang a amau, i hiai bang i tuah louhna dia maw. I hih dia poimoh om diam bang a. Doctor na hih ma bang a, hichi na hih ngai hi na chih khong om hia, suggestion? Omlou tham, omlou tham chin i. Hiai a hong pai khenkhat te bang i amau a kikem siam leu kha, ana hetlou di bang leu mai chu maw. Gente dia, khuk lam bang gen ta leh. Khuk lam toh kisai na na chu, a masa poimoh chu bang. Weight loss bang poimoh chu. I weight kha a tam lua leh khuk in pua zou lou maw. A zoh chiang a, na gum bang ha a sep lou chu zen i gui tang in a zou lou na tan bang a sep chihte bang maw. Zou lou. Huai chia office bang a, office na bang sem i hih leh sawtpipi mun khat a idle chinam sawtpi tak a, dakkal 2 dakkal 3 bang ding khe lou a tu bang om hi chu. Huaite bang leh chin a, dakkal 1 hal khong in ai chia ding khe zel uh hen la, a pressure, spine a om pen maw. Release zel leu. Huai bang leh a kawng nau kha, tampi avoid thei di tampi om hi chu. Huai chiang a stretching exercise chih bang huai a hoih maw. Huai chia sports lam bang mi bang hon kimawl chiang a gente dia khangnoute i gym khong va hi uh. Ahihkeileh futsal khong va kimawl uh. A kimawl ma ua kha khenkhat te warm up chih lem se lou. Huchia a va kimawl chiang ua kha i a khuk khong uh liam ahihkeileh kawng khong uh sun a kha chih khong tampi om hi chu hon pai maw. Huaite kha ma kha warm up masa di. Huai zoh chiang a, stretching khong hih di maw. Huchi chiang a kha, huai in kha injury di bang leh ana veng thei chu muscle injury maw. Huai kha poimoh. Oh. Tua guh leh tang na i chih, i tha na i chihte khong maw. I bang a, a dam thei hia, ahihkeileh kep dam thei diam, a nat nung in a? Gente dia, kawng na i chih khang, ahihkeileh tha na i chih khong kha, acute om in chin chronic om hi chu. Acute deuh i chih chiang a chu, ana pan tungte maw. Huai ana pan tungte chu, i a hun lai tak chet a kha treatment i bawl leh a dam siang tam zaw hi chu. Hilele huai chronic i chih chiang chu, kha 3 sang a tam zaw te kha a guideline hi mah kha chronic kichi a kimun huai chu. Kha 3 sang a tam zaw ka hih leh chu chronic kichi in huaite chu treatment chu haksa. Huaite chu dam siang chih leh om nawn khol lou chi mai ni tangpi a. Huai in chin, ira, i chih mah bang a advice ka hon piak theih chu, i kawng na kha nai nei ngeingei a leh chu, i ngak ngak lou di maw. A nat khiak luat khong ngak lou di, neu kha i neih nak a, tha nai nei a leh, kintak a kha a hun lai a kietsak di maw. Huai hileh kha, i damsiangna chance kha kihau zaw maw. Huai hi ve. A tangpi a hiai a hong paite kha, chronic khong ahi tangpi di a dan maw. Ei loi kha kietsak bang leh ki ut khol lou, ki leh i nat mahmah nung a kuante ki hi maw. Huaiziak a kha, i phatuam nawn lou thei bang leh om thei tham di ve maw leh. Huai a. Tua na kap thoh te lou in a, bang a damdawi a nek thoh khong a dam theih dan om diam? I chih mah bang a dena, a kipan tung laite khong chu damdawi chauh kipia in maw, tangpi a paite kha. A kipan tung laite damdawi kipia in, huchia a dampi tampi om hi chu. Hileh chronic luat chiang a chu, i damdawi chauh a pha nawnlou. Huaiziak a hong pai khempeuhte kha masa kha damdawi kipia masa in. Damdawi kipia in, huai a phatuampi kei leh physiotherapy kihihsak maw. Physiotherapy hihsak sak in, huai a dam mahmah kei leh injection kihihsak. Injection chu a tangpi a kha, i chronic te'n poimoh sim chiat uh. Hilele, huai chih hang a kha injection kha, a lau bang om, a ut lou bang om maw. Chih chiang a huaite kha, i kihih teitei lou in. Nang chu injection poimoh ta na hi, nang a dia poimoh hi chia kha, hoihtak kitheisiam sak in. Huai theisiam sak zoh chiang a, a kap ut ua leh kikap pan maw. A ut kei ua leh, amau ut dan a kipaipih in. Damdawi kipia in, i chia hoihtak ki check up sak zel maw. Chia ki. Tua dam thei nawnlou piansin, i natna, thana, guhna chihte maw. Eite toh kisai a kha, i treatment bawlbawl lele phatuam nawnlou thei. Hilele mahni a i hih di poimoh om diam leh? I chia treatment i bawl a phatuam loute ahihleh chu amau lam side a kha hoihtak a ana kidop siam uh maw. A huatpih din nasep ahihkeileh silbawl, vangik dop ahihkeileh bangbang hiam huatpih din om tham hi chu. Nek leh tak bang leh om lou tel. Gout case bang a gentehna zu dawn nawn kei leh uh, ahihkeileh ngasa chih khong, sa hing khong ne kei leh uh, gout case bang a chu treatment ngai se lou a leh dam phial lou chu. Zan deuh a, amau lam side a kha nek leh tak hileh, bangbang hiamte maw, a kidop uh, a kibang khat uh, kisum deuh kha poimoh. Huchi leh dam thei tampi om maw. Numei lak bang kha complain, numei bang na hau dia kua maw. I chia chi pum nat dem dum ahihkeileh thil tuamtuam, i thana a tuamtuam om a maw, amaute, i hih dia poimoh na sak bangbang khong ahi dia leh? Oh. Numei kha a tangpi a kha, chi chia pum nat sa, chia pum kham sa om dem dum tampi om hi chu maw maw. Huaite kha, i hiai a clinic bang a hong pai chiang ua kha, hoihtak a na kian in a history bang kidong in, psychiatry lam problem bang a nei hia chih khong maw, tak a vek a evaluation kha kibawl leh in. Khenkhatte bang, psychiatry lam problem nei zah chi kham bang om maw. Khenkhatte sisan lam a bang hiamhiam vitamin he supplement tak sap ziak a om thei. Zan a kha a ziak tampi om in chin. Huaite kha hoihtak a kizong khia in, hoihtak a mat chia kha a diagnosis kivuah in maw. A diagnosis theih chia chu treatment hoihtak a hiai mun a damdawi kipia in a. Damdawi kipia in, khenkhatte ahihleh therapy toh phatuam khawm di ve chin aw chia i muh dan om a leh therapy toh, physiotherapy toh kisak maw. Huchia, kienkol tou dan i ve hiai mun a chu maw. Huchia numei in kha nau neih zoh chiang bang na complain om sek a maw. I a natna uh tuamtuam khenkhat omte, i khelna ahihkeileh, i tua na chih bang a chi bang kham ding, khawngna, i tuamtuamte maw, hiaite kha bangchi leh, i amau a kikep theih dan uh om diam ahihkeileh hiai mun a, i nang hong nei uh a hoih diam? Oh. I chih dante kha a tangpi a, a case zil leh hiam aw. Khenkhat china demdumte kha, a natna min bang leh om in, khenkhatte hypersensitivity disorder bang a neite bang chu, gente dia, ei a, i chi kha a na lou pi na dan a kha amau feel mawk chu, i koihnate maw. En i chia normally chu ia dei na het lou. Hileh amau a dia kha a sense kha increase lou tai chiang a, hyper hi chiang a, na lou pi na dan a feel tampi om hi chu. Huchibang dante chu amau leh amau kienkol leh leh damna di om lou maw. Khenkhatte doctor dang kia va pai un chin va gen sak uh natna hiai a na thuanopna khong chou un chin chia. Ne ne sak uh phatuam tuan lou tampi om. Huaiziak a i chih dan case te chu i kei kiang chih dan mah hoihtak a hong pai ua maw. A damdawi di mah om ahih chiang chih dante etkol mah hoih. Oh. I numeite gen lailai na, gen suak leh hiai nau neih zoh khong a hiai gil gilvun bang i tual maw, kiluai sim dildel khong a om te kha, i bang a treatment phatuam di ahihkeileh amau a ana kikep nang uh om diam? Ei nau khong nei kichi a numeite gil, i chi a lian in luai duldul maw, kol dan a mei chu maw huaite loi. I huaite kha tangpi a, hiai i gil lak kha sa om a, huai kha rectus muscle kichi, medical pau a ahi a. Huai rectus muscle pen kha i numeite nau a pai ma khong a kha gil lian mawngmawng maw, a gil sau kha i khauh lou, gil luai dildol sa a, a nau pai ma omte kha nau hong pai chiang ua kha, i huai, a nau pen uh a sunga pi lian deuhdeuh in, a nau bawm leh dan deuhdeuh chia a gil uh khang deuhdeuh maw. Chi chiang a, a sa pen uh ma kol sa hi chiang a, huai rectus muscle pen kha kifan deuhdeuh in chin, huai kha i a sa in zong lou huai chia a sa pen kha nian kikhen hi chu. Huai kha medical pau kha i diastasis kichi maw. Huai diastasis a om chia kha i a sau kha kikhen tai chiang a, i huai nau nei hi zoh chiang a chu, a gil uh chu chia luai den di kol den di hi ta mai. Huai ziak a dia non gen mah bang a, i a nau nei khit zoh nung a, a gil uh let lou dia deuh leh chu, ama a, a nau nei ma pai ma kha hoihtak a gil uh suk khauh diu, a suk neu diu maw. Huai kha prevention hi mai. In huai chia kon behlap khat uh chu, numeite toh kisai ahihleh, khenkhatte bang va mou thak uh chu mi innsung a maw, va lut uh, va lut thak uh. Huai mou thak khenkhat ahihkeileh mou dia mi inn a va lutte khenkhat bang guh leh tang na nei tampi om ei chu. Hiai ang kiensak, ahihkeileh a damdawi inn lam bang ang kiensak tampi om. Guh leh tang na nei chih chiang a kha kawng na bang, tha na bang, ahihkeileh chikham demdung khong nei maw. Huchibang tha na neite kha, i chia i et chiang a kha, kimu theilou ei voi maw, i mit a kha, i mit a kimu theilou. Nang bang leng kawng na leh chin na kawng na i chia kithei tha lou ei chu. I chia gal lai ta kha dam a dam thei dan a mu. Huchi chiang a kha amau innsung a lut na uh a kha a kawng na ahihkeileh tha na hiam a neih chiang ua, ka tha na hi ka chi kha chi china chi leu kha, a sungkuanpite va lutna te'n kha, i na tha dah man ahihkeileh na sep ut lou man chi pah diu chu maw. Huchi a kha, haksatna tampi numei kha a tuak om ei chu. Huaiziak a i chibangte bang in leh thuak thuak lou a maw. Im im lou a kha doctor te naih pahpah, kietsak pahpah di. Nungak lai bang a leh hoihtak kietsak pah di. Kawng na i chih kha upate natna kia hilou ei chia maw. Mi teng natna i chia. Huaiziak a hun lai a kietsak hoih ka sa. Ai, pe maw. Ahihleh bangziak kawng na, ahihkeileh ngawng na i chihte khong hong om mai dia leh? Oh, huai kha, a generation dan a leh chu, i bang khat theih ahi a, gente ding a, upa lamte bang i theihsa mah bang a, amau kha na gum sem, lou na sem, bangbang hiam sem tampi om maw. Huai a zoh lou diu khat na hahsa luat ziak a, a nungguhte bang guh leh tang in zoh lou in huai, a khonung a guh puang thak bang tam a tam chu. I leh leh tua generation thakte lak bang ahihleh chu, experience dan ngekngek bang gen hileng. Tua khangthakte lak bang mobile bang hi pah maw. Mobile bang toh i ni chia, i kun ngiang lou sa khong a en den maw. Chi khong a lemlou sa sa khong mobile khong en. Ahihkeileh computer khong bang lei chia, lemlou sa sa khong tu i ni chia. Hi chi chiang a kha, i ngawng in zou lou maw, i kawng in zou lou, i chia kha, guh leh tang natna kha, tu generation a kha, mobile bang hiai bang ahihkeileh, bangbang hiam office work na sep ziak a sawtpipi tutna te in a kha, ei generation a maw, guh leh tang nan piansak dan hi ve. Kei bang leh ka kawng e ka right side lampang kha na mawk in, a khen chiang a, i bang ziak dia mi khong chu zut sak hi leh dam thei khol lou maw. Chia, ana thunom hiai ti kha, kawng na khong i neih leh chia, i na sep lou di diam, ahihkeileh bang a, i thil ki khong mawk dop lou di diam? A basa chu dan na chih ma, dan mah bang a, i kawng na i neih leh chu, thil gik chu dom lou hoih pen maw, huai hi. Leh leh, a langkhat a chu, a doctor te lak bang a leh hi, a zoh chiang a, i khotang sung ahihkeileh mi lak hi mi mah, i society hi mi mah, i theih dan khat kha a diklou khat om in chin. A sapau gen leh pseudo science chi dia mah, science diklou khat maw. Huai chu bang ahia chih leh, mi khat kawng na hong pai, kawng na nei hong pai hen la, huai a kawng na te kha bang ahia chih zel chu, na na sep lou di kichi mawk ei chu maw leh. Na na sep lou di, i zan na lupdap di khong kichi mawk ei chu tangpi a. Doctor tampite mai lou chu dan a, a advice kha ku om ei chu ken leh mu kha maw. Huai di lou. Huai di lou in chin. Kawng na i neih a leh, kidawm tak a kha, na i sep theih dan dan a sep di zaw. Kawng na lou zenzen na pai theih lou, bang hiam hileh chu, huai chu case dang maw. Hileh kawng nat ziak a kha, kidop, kihai dop a bangmah sep lou di chi hilou. Huaiziak a kawng na i neih leh, na leh sep di mah, i hih theih dandan a hih di. A ziak bel bang ziak i chih leh, tu bang na khut khong kha i chin a mun khat a koih den a zang lou in chin koih den le chin, na khut sa te kha kiam di chu. Thep di maw cha, medical pau kha atrophy kichi in chin. Huai kha gawm di chu. Huchi dan deuh a kha i kawng bang leh i kihon dop luat zenzen a, i zong zat ngei kei leh kha i kawng sa te kha atrophy om thei chu. Huchi chiang a i kawng sa te atrophy om leh chu a hat lou na lai kha hat lou be di cha kawng na kha uang be di chu. Huaiziak a i kawng na hi leh na chu sep theih dan a sep veve di chih kha. A hun tan a maw. A hun tan a. Okay. I lak a kha stroke bang a kithang mahmah maw. I stroke bang kha i mi puk in i hong dam suah nawn chiang bang ua kha i taksa koi lam pang hiam bang i zat theihlouh khong a om hiai ti kha nou hia i Lamka Spine Clinic a kha na treatment na bawl uh hia? Medicine fellowship pen kha guh leh tang lam deuh toh kisai diak deuh ahi a maw. Hilele PMR chih kha physical medicine and rehabilitation ahi a. Rehabilitation medicine ahi a maw. Rehabilitation medicine kha tua stroke te bang leh nuap khai chu. Okay. A toh chiang a natna tuamtuam medicine lam toh kisai teng leh cha rehab kipe vek maw. Huai in chin tua na dotna pen kha i stroke te kha i uap kha lua in min kha stroke hon neih zoh chiang a kha tampi ten a treatment di kithei lou ei chu. Huai neuromedicine te ka va kensak, medicine te ka va kensak leh chin damdawi hon gelh di un chin huchia zou mai ei chu. Hilele huai a hun hilou. I hiai a PMR a chu bang damdawi leh kipe mah, damdawi leh nek di mah. A zoh chiang a, a stroke na lam bang, hiai lam bang ahi a, pai theilou bang hileh, bangchi leh hiai lam pang pen, a stroke pen kha hon hat kik thei nawn di, zang kik thei nawn di chih kha i rehab kipia ei chu. A poimoh leh exercise kilasak, a poimoh leh splint leh vanzat tuamtuam, a poimoh leh, a poimoh moh kipia maw. Huaiziak a i damdawi kia, midang specialist dang damdawi kia kihih lou in, rehab a dia poimoh tuamtuam kizang vek PMR sung a. Okay. Huaiziak a stroke leh ki en ahi, chi dan ahi ve. Ahihleh stroke kha hiai a common mahmah khat ahihmanin maw. Hiai stroke apan a eimah i kiven theih di dan lampi om diam? Stroke maw. Stroke tungtang ahihleh, genteh dia a risk, main risk factor te chu BP sang bang maw. A zoh chiang thau tam chih khong. A zoh chiang a, hiai, bang i chi dia, sedentary lifestyle i chi dia maw. Bangmah hilou a i cha om dan chih te khong. A tuamtuam factor tuamtuam tampi om ahi a maw. Huaite, genteh dia i lak a common mahmah BP bang sang tampi nei om hi ve. Huaite bang genteh dia BP damdawi pen i nek bang lak a leh khol lou a nek di hi, huaiziakin ka ne ut kei chih tampi om ei chu. Huaite a di pan a lauhuai chu. Huaiziak a BP damdawi a BP uh sang ahihleh a nek di uh, a control di uh maw. Thau bang leh tam a leh thau kiamna damdawi ta nek di uh. Hoihtak a heart lam problem leh hoihtak a ki check up sak zel di uh chia a om di uh. Huai chin a om in a i exercise khong poimoh leh lai in a nek leh tak bang kidam zou leh chu stroke chu kiam din ka gingta mai. Okay. I tuni'n a i kihoulim tungin a non gen a, i injection toh kisai kha 600 val bawl na chi a maw. Hiai Lamka Spine Clinic in kha i bang a nou injection lam hiai na focus deuh uh bang a na paipih dan uh? Oh. Hiai a mun a kha i injection kia ka ki focus kei ua maw. I genteh dia din a tu in a, spine lam problem bang a guina tha tep kha ahihkeileh ngawngna, kawngna, guhna bang hon pai ta leh uh. Huai kha a masa penpen a ka hih dan uh chu na history la masa din, huai zoh chiang a treatment hon kipan pan di. Treatment a kha bang a, damdawi hon kipe masa di maw. Damdawi kha pe masa penpen. Damdawi a kha control zoh lou a ahihleh physiotherapy hon ki advice nawn di. Physiotherapy hon ki advice din, huai tan a a dam zoh mahmah kei leh, den a ka chih mah bang a injection hon ki recommend pan di. Injection bang leh a ut teng kibawl hi thak lou maw. Na fit hia, na fit kei hia maw. A zoh chiang a na ut hia, na ut kei hia, na ngam hia maw. Huai teng leng kidong di. Huai teng a, na pass a, na get through la chi zen ni. Hon kihih pan di. Huchi lou a kha kihih lou. Huaiziak a, injection chauh ki focus lou a, a vek a treatment kha ki focus vek chih ni hinteh. Oh. Lamka PMR specialist doctor nang lou midang kuakua om dia? Doctor Alex kichi, huai Tuibual lam chi mai ni, a inn uh huai lam ah. Khat a om dia, chulou chu ki om lou ni ve singtang mi sung a maw. Oh, mi nih khong maw. Ahihleh, Tua Lamka Spine Clinic bang kha, tua PMR toh kisai, tua taksa natna tuamtuamte chia enkai tou a, hiai bang clinic hon hong na hihna maw. I bang a hiai toh kisai haksatna, i gam sunga masapen leh hihna toh bang a haksatna tuamtuam na neih leh na tuah khong om hia? Pathian panpihna leh hi, a zoh chiah ka nu leh ka pa support na leh hi maw. In a, a sum leh pai lam toh kisai hi bang hileh, haksatna neu chu neu kha chu kituak thou tam, thamtham in hileh, haksat luatna zen chu kituak lou chih dia ngei ding a. Hileh, neu kha khat a om zek chu pain and rehabilitation chih tungtang kha, ahihkeileh PMR, ahihkeileh pain management tungtang kha, a thei kitam nailou in a loi maw. A thei kitam nailou in, a ki aware leh kitam nailou in, a phattuam dan leh thei kitam nailou. Huai tungtang chet a chu khatveivei haksatna om chapchap chih di din. PMR leh, ken a tangpi a ken leh ka na theih dan a kha guh lam bang dan a kon na guh doctor ortho dan a kon na koih e. Huai na bang a nou chituam bik na hi ve hiai ortho leh PMR kha? Hiai department, hiai medical college khong ahihkeileh koi hiam khat khong pai leu chin, PMR toh ortho kha a kisem khawmkhawm dan ahi a maw. Kisem khawmkhawm chih hang a kha, specialist line tuam chiat ahih chiang a, ki focus uh kha tuam in, ortho te gen zon leng, ortho te kha a tangpi a, amau ki focus na mun chu acute and emergency trauma te maw. Fracture khong bangbang hiam, a acute case deuh lam te kha ki focus deuh ei chu. A dang te treat, a treat thei keu chih nailou maw, en thei keu chih nailou. PMR te leh chronic case deuh ki en in chin, gentehna dia, gen a ken taksa bang, guhna thana te chu hilou tham ei chu. Huaiziak a ortho te toh khan mek bel bel lau kha huai maw. Guhna thana te leh ki en tham. Hileh huai kia tawp lou in chin, PMR te kha chih mah bang a, a R pen, a rehabilitation pen kha thil teng a nuam ei chu. Neuro case bang, a zeng te bang, ahihkeileh heart problem te bang, lung problem te bang, rehabilitation kipia ei chu huaite khong maw. Hichia, a kim, a kual a rehabilitation tengteng, PMR a nuam vek chih di in te. Huaiziak a huai line a chu, chituam chet maw. Huaiziak a ortho te kon gen sa lai leng, amau kha tangpi a, surgery lam a ki focus zaw ei chu, maw leh theihna leng leh. Hileh surgery lou leh a hih tham ua, hileh amau focus a kha surgery deuh. Kou ahihleh bang, i conservative tak a kha tua guhna thana te bangchi leh surgery lou a dam thei di maw. Bangchi leh hoih tak a enkai thei di. Bangchi leh hoih tak a treatment surgery lou a pe thei di chih kha kou ki focus na line hi deuh ngai maw. Okay. Tua injection, khukna ahihkeileh kawngna maw, spine ahihkeileh tuamtuam, hiai treatment na bawl injection te kha bang a safe hi na thei a, safe chu safe di ve maw, nang ka pai chia. Bang a na muh dan hoih hun tawk in na thei a? Hiai tungtang kha, damdawi tengteng chu mi tengin ngeih chih chu om thei kei a maw. Allergy nei bang leh om thei a, a kituahpih lou bang leh om thei a. Huaiziak a 100% safe ahi chih chu va gen leng gen khial thei maw. Hileh huaiziak a allergy test bang leh poimoh leh kinei zel ei chu. A zoh chiang a ban a injection toh kisai himhim kha hiai mun a ahihkeileh pain specialist te'n a kihih chiang a kha, blind tak a kihih lou. Blind i chih chiang chu, tu bang a, na liang bang hon kap di ta leng. Hichia hon khoih din, huai i experience dungzui toh kisai a kha hichia, hon et thoh din chiang kikap suk mai maw, kidawt suk mai chu. Huai kha blind technique kichi maw. Blind technique kizang lou in chin, ultrasound machine a poimoh leh ultrasound a hoih tak a kha, hiai i kapna di mun sung kha ki en in chin, et kawm a kha a phim kidawt lut in chin, huai a phim paina na, phim omna munmun kha ultrasound a, a screen a dawk vek ahih chiang maw. Huai hileh chu a phim lutna leh kithei, a phim paina leh kithei, a kap khakna mun leh kithei. Chileh chu hihkhelh chi omlou ei chu. Maw, safe a safe. Huchi mah bang a spine toh kisai bang leh, C-arm kichi, fluoroscopy, image guidance nuai a kihih ei chu. Spine i kap leh chia kha, huai i kapna di mun pen kha, X-ray machine dan a hong suak maw, screen om ei chu. Huai a kha a phim chia kidawt lut in, huchia dawt lut chia a phim paina tengteng kithei vek mai. Huchi chiang a chu hihkhelhna di chu omlou hi mai. Huaiziak a 100% safe chih chu ka chi kei dai leh, safe a safe ahi chi ni. Tan dan na. Bangzah vei khong a kap a ngai dia leh, amau kha a treatment na piak tou dan in a bangzah vei khong na kap sek a leh? Oh, a case tuam zil ahia maw. Gentehna, PRP kichi mai kap chiang chu session thum ka hih ua maw. Prolotherapy kichi ka kap chiang un a session li ka hih ua. Huchilou spine toh kisai ahihleh khatvei a kikap a maw. Huai kha, damdawi chih kha effect hun sung om hi ven. Huai effect pen a hon bei deuh chiang khong a kha na sa kik thak bang om huai chiang a chu kap thak zel. Oh. Cha pai. Tua PRP na chih hi bang a leh? PRP ahihleh i sisan kha chi thum pha in maw. RBC, WBC toh platelets in. Huai a platelets pen kha kizang ahi a maw. Platelets in kha thil himhim i sa, i ligaments, i tendon te khong a hoihlou te kha bawl hoih kik thak theihna. A hoihlou om leh, ana recreation thak thei maw. Hiai kha PRP a container ahi a. Hiai a kha i sisan kha 25 ml kila khia in chin, patient te a maw, patient te a maw. Huai kha kikap lut in chin. I kap lut zoh chiang a kha, a centrifuge na machine om in chin huai kipei in, i pei chiang a kha a platelets pen hiai a tung a kikhol chet maw. Oh. Huai platelets pen kha syringe a kila khia in chin huai pen a guh, ahihkeileh a guh a tang, ahihkeileh ligaments te a kha injury omna te a kikap lut. Amau amah. Ha, amau amah. Amau amah kikap lut in chin. Huaiziak a hiai kha i bang a allergy e, ahihkeileh a kihuat e, a lauhuai a bang hiam hilou. Amau amah i cham maw. Safe a safe hi PRP chu maw. Okay. Prolotherapy na chih kha maw. I bang lam toh kisai deuh a leh? Prolotherapy chih cha chu, gente leh a kizatna kha, nang bang sports bang va kimawl ta, na khuk va suliam maw. Ahihkeileh na siak bang va suliam. Chih cha kha na khuk e na siak kha i dam thei ngeilou. A kha sim hon pai ta, a kum a sim hon pai ta. Huchia dam thei ngeilou te a dia kha kizang maw. Banah, mi khat te a guh a tang uh, a tong bang, a khuk bang, siak bang kol ei chu. Stable om, stability kha loss uh maw. Chih chiang a huaite i kap chiang a kha, a stability pen kha ngah kik thak thei uh maw. Stable sak thak thei. Oh. Guh leh tang te. I tua hiai thana, ahihkeileh guhna chihte khong maw. Bang a, i damdawi nek thoh, na recommend hia ahihkeileh, i a kap thoh? Chih mah bang a acute case te chu a kisuha chu tungte chu damdawi ne leh dam mai hia maw. Tangpi a. Hileh chronic lou te kha, khenkhat te damdawi na zoh lou tampi om ei chu. Khenkhat te bang damdawi ne ne, damdawi ne na phatuam lou pi ne ne a sung bang na zen a kha damdawi ne tampi om ei chu. Phatuam hetlou maw. Huchibang case te a chu a kap mah hoih zaw. A kap ngeingei di uh chih leng a khauh lou zen leh. A sung in zoh lou zen a damdawi ne a phatuam lou chu kap di mah. Huai dan chu hi ve. Hiai mun a, hiai clinic a na timing pai dan maw. Mi bang hong ki ensak ut bang om ta leh. Bang a timing ahihkeileh booking bawl dan, na paipih dan non gen diam? Oh. Hiai clinic a chu a booking ut om a leh kha number nih ka nei ua maw. Huai a number leh kong a leh kitak khia in chia kikoih in, number te kha call a book di hi mai. Huchia timing ahihleh i damdawi lam khong a ka tut lou kal chiang a maw. Hiai lam a tu zel ka hi a, huai hun lou kal chia chu mi en zelzel chih ding ahi di. A omdan chu, natna chikim en thei nei voi maw leh hiai? Ki touch ka vek chih ding te. Chi dan a. I et theilou omlou maw. Hoih lou tel. I tuna hiai, i houlim kawmkawm in a, i na vanzat toh kisai maw. I saulou in a i gen dia hiai a, dena siam na chihte khong maw. I ahihkeileh, i a sunga vanzat tuamtuam hiai a, i OT a na neihte khong kha, i bang a chi hiai a, i mun dang apan na lak lut hia ahihkeileh, i koikoi apan a non lak lut a? Oh. Hi, i a siam chihte khong kha, i ka lakna uh ahihleh, a agent om a maw. A agent te kha hiai lak khong a, i hon vial vak khin dan uh chu ei theihlouh kal a amau kha advance va tel uh maw. In, huchi kawmkawm a kha hiai lam toh kisai a, ana ki bang khat kha deuh te through a kha agent te toh kibat kha in, huai agent te kha hiai hong hou maw. Hon hou in huai kipat a kha kou kihou lem un i chia a machine kha ki order in, huai pen kha, huai a vai gam lam Calcutta lam in ka thei a, huai lam a kipat a i chia hong puak uh hi na ni ve machine maw. Okay. I tu leh na siamtu bangzah nei a leh? Tua chu li kinei lel in, a khat pen ahihleh technician hi'n, a khat pen kha nurse maw. A khat te leh therapist, ka zat mi nih om. Oh. I therapy toh kisai a, i mi guhna ahihkeileh i thana chihte kha hiai a therapy hong bawl gige thei dan uh maw. Bawl gige thei. Na rate paipih dan bang dan hia leh? Rate ahihleh injection toh kisai kha, a rate kha tua i buai uleh maw. Mi panpihna leh hi kawm chi un a, i nidang a ka bawl tung ua ka na set up sang ua tawm zaw in 50% a discount a kha hih mai. Mi panpihna leh kawm maw. Mi hih zohna ding a chin a. Ahi ua. A rate zah chet chu i chin a, a list chu kon gen thei kei a hileh. Tulai tak a i buai ziak a chu discount 50% chu i chah pai tou pi lai kei ve ua. Okay. I houlimna nuam a tawpna lam ding a, i na personal i vai deuh khat kon dong dia. I mi non en ten kha, i tangval lai deuh, i papi ai deuh chih khong thei ut ding na gingta koi a nang kha, i tangval lai ni ve maw. Tangval lai. Ai, doctor tangval lai, i ong lai chihna hi, i entu nungak te'n a i theih di maw. I a tawpna pen ding in a, i entute theih ding a poimoh na sak maw. I bang a amaute kiang a, i message na piak ut bangbang non pe diam? Kei a kipat a message poimoh ka sak tuh, a bik tak a thana lam a concentrate ta leng. Thil neu kha i tha a nat zek chiang, i kawng ahihkeileh guhta a nat zek chiang kha, ei lamte paidan kha, i thuak thuak phot di chih dan ahi a maw. Huai kha dik hetlou, i hong thuak sawt sawt chiang a kha, i bang a chronic gawp in dam thei nawnlou tampi om ei ve. Huaiziak a thana guhna i neih ngeingei a leh doctor te etsak pahpah di chih kha masa kha ka hon gen nop ahi a. Huai chia poimoh ka sak nuam khat kon gen lai mai a. Ni khenkhat ten kha, hiai guhna thana chihte khong kha chronic mahmah te kha, i dam thei nawnlou maw. Dam thei nawnlou chu ziak a bang e, a dam thei nawnlou chu va kietsak leh a ka natna ana di thou chi ana ngaihdan tampi nei un chin. Huai kha a lau a lauhuai. A ziak bel i medical science tungtawn a, dawnna in pe leng, mi kha chronic pain sawtpi hon neih chiang ua kha, dol lou a kep lou a om chiang ua kha, a effect hoih a hoihlou khat om ei chu. Huai chu bang ahia chih leh, kei ka natna pen kha, na na in chin dam thei ngeilou di chia kha, lungsim a kipiaksiatna in piangsak ei chu huai maw. Huaiziak a tampite khenkhat te kha hilou lam ngaihtuah in depress khenkhat om thei. A nihna, natna sawtpi chan i kep lou a om chiang kha ihmut theihlouhna in piangsak ei chu. Khenkhat te ihmu theilou in chin. Huai, ihmu thei ngeilou in, a ihmut theih leh ngeilou chiang a kha, huai kha, in kha tampi khoih kha in, ihmut theihna damdawi bang hon nek maimah ngai uh maw. Huchia damdawi ihmu theilou suak in damdawi bang nek mai ngai. Huai in kha natna sawtpi thuak a hoihlouhna khat hi zel maw. Huai zoh chiang a khenkhat te natna sawtpi hon thuak chiang a kha, a lungsim lam uh het kha in chin a memory bang uh leh kiamsak in, thil a theihtheihna uh leh kiamsak maw. Memory, brain fog dan deuh, ahihkeileh memory lam kha het kha. Huchia kha a list kha tampi a hoihlouhna, tampi hon hi ual suk di chih leng kha a om ding a. Huaiziak a hiai pain natna toh kisai a kha etsak pahpah di. Neu kha a nop zek nang di leh etsak pah di. Sawt a ke mawk thuak lou di chih kha kei lam a message poimoh ka sak mahmah ve. Kipahhuai e. Tuni a hiai a Doctor Thongsuanmung Guite toh i houlimna uh hiai hun sak ding a, a hon gen bang in a, aman kha, natna chikim i chi dia, i taksa tung a natna tuamtuam omte kha en thei gige ahi a, huan a Lamka Spine Clinic hiai a Bungmual Siloam Veng a, aman ana hong khe ta a, Lamka ding a a masapen leng ahihna toh, thana hiam guhna, ahihkeileh thil tuamtuam noplouhna tuamtuam neihte kha ama kiang a etsak theih gige di ahi chih bang leng, entute kiang a i kitheihsak hi hen la, hiai mun a treatment hi in a, a thil tuamtuam kha, booking bawl a, muh theih gige, kietsak theih gige chih kha a thak a i gen hi hen la, tuni a ngaina entute tengteng na vek un om nuam. Kipak e.